Faafetai tele le Atua lo matou Tama e. Faafetai i lou alofa ma lou agalelei e taitai mai ai lo matou ola. Maea sauniga faale-Pulelaa i so o se malumalu kerisiano i lenei atunuu. Nisi foi faatoa faatinoina a latou sauniga i le afiafi, peitai, ia, tatalo atu ia te oe lo matou Atua, e momoli atu le agaga faafetai, faamalo pule, faafetai alofa ua mafai ai ona faaiuina ia galuega faapulelaa a lau aufaigaluega, ia sa nafa ma le matou foi ituaiga i lenei aso. A ua manatu o matou a o le i goto ifo le la ma faataotolia i moega, faataoto i moega tofaga moega i le po a nanei, ia e momoli pea le agaga faafetai i lau afio ua mafai ona faataunuuina nisi o faatinoga, aemaise lava o lau feau folafola i so o se Pulelaa, ia mafai foi ona faalogologo manino i lau feau e tauala mai i lau aufaigaluega, ia e fafagaina ai lo matou ola faaleagaga. Faafetai tele i avanoa ua matou maua. A o lenei itula o le aso, ia, ma le tautua ma le faifaipea, ia e tatalo lava i lau afio e atoa ai ia matou tapenaga. Afio mai lou agaga fesoasoani e tautualuaina le vaivai ma le le atoatoa o le tagata, ia mafai ona matou faatinoina se galuega e iu atu mea uma lava ia te oe, ae aua lava o matou tagata. O le tatalo, ia faafoi atu lou lava viiga ia te oe nei oo i le faavavau, faamagalo i matou uma le toto paia o oe Keriso le Alii ma le Faaola. Amene. Ia, manatu Samoa, o lea foi ua saofai atu i lenei vaega o le aso, ia, e faaauau atu le tautua ma le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou. La outou auauna masani, Tuilaepa Faafetai Liosua, ia, lea foi ua faaauau lana auaunaga, ia, o le Aso Sa lenei. A ua manatu o le aso, se i onosai mai lava. Ia, pei ona fai atu, o le Aso Sa lenei i le matou itulagi, o le Aso Sa lenei o le faamanatuina ai le Aso Sa o Tama i inei ia matou. Ioe. Ia, ou te manatu foi faatumulia aiga i le gata o matua ma fanau, ia o fanau ma fanau e agai atu i falesa taitasi, ia se i ave faaula, ia pe ave se meaalofa i o latou tuaa, i tama o aiga taitasi. Le gata o le tama o le nuclear family, ia o tama foi o le household, ia po o aiga pei o au, ia ua faitoalua uma lau fanau, ia o lea pei e agai uma mai nisi o le fanau ma latou fanau, se i o matou fai tapuaiga faatasi i lenei aso. E ui ina valavala ma nisi o le fanau taumamao, ia ae o lo o molimoli mai lava ia alofaaga feagai la ma lenei aso. A o le aso foi, o le aso muamua lea o lau polokalame mo Aso Sa taitasi. Aua o lea o le a taumafai lava e faaaoga atu le igoa o lau polokalame i le Aso Sa, a le avanoa foi isi Aso Sa, isi Aso Sa, ae o le igoa lea o lea o le a faaigoaina ai lau auaunaga o Aso Sa taitasi. O le Aso Sa lenei i lenei itulagi, Ia, o le Aso Sa muamua foi lenei o lau polokalame ua faaigoaina o le Lupe Faalele. O le Lupe Faalele. Ia, e manatu Samoa o na ua tea i lagi le tuta'imatagi e afua ai ona ou amatamea i le tatalo, ia ma tatou talotalo i lo tatou Matai tatou te fesili i ai, ioe, i lana fesoasoani mai i lou soifua ma lou ola, aua e leai se atoa o ia i tatou. Mea na e ala ai ona tatou fai le tatou talosaga i le amataga so o se taimi lava. E i ai lou talitonuga, e le o i inei se atoatoa. E leai foi se taimi lava e tasi e faapea e latalata i le atoatoa. Ae ou te talitonuina lou tagata, o au o le tagata taumafai. O le auaunaga foi i le siufofoga o le taeao fou, o matou o tagata le atoatoa, a o matou matou te o ifo lava i le tuugamau ma le ola taumafai. Taumafai i fea? Taumafai lava ina ia manumaloina le soifua ma le ola e lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Ia, o le uiga lena e afua ai ona o tatou amatamea i lo tatou Matai Sili, leai lava ma se isi o tatou e atoatoa i le ola nei. A o lo tatou ola taumafai, ioe, i mea sili. Tatou te fiu foi e taumafai e faia mea sili, na o le Atua e faia mea sili mo oe ma au. Tatou i ai i lenei aso, o le uluai aso o lenei vaiaso sa, o le Aso Sa o Tama. E pei e manatua ai foi la lau polokalame fou lea ua faaigoa, na o le Aso Sa lava, ioe, o aso uma o le vaiaso, ia o lau polokalame masani lava e fasa le vale ae taunuu. Ae na o le Aso Sa, ia, lea ua amata i le aso, o lau polokalame muamua lea ua faaigoaina o le Lupe Faalele. Ioe. Ae le pea ona ou tautalatala te isi mafuaaga ma lou talitonuga, mafua ai le igoa o le upu faalele, lupe faalele. Ua leva ona i ai upu a le gagana, ua leva ona i ai le upu lupe e faaigoaina ai le taua ia o si mea foi lea Samoa. A o le i amataina le vaega lea o lau, ia, e ao pea ona ou faatalofa atu Samoa i le mamalu, le paia sautua fafafa o lo tatou atunuu i so o se vaega o lenei lalolagi, le gata ia Samoa o lo o faamuli mai o tatou laufanua ma so o se vaega o lenei lalolagi. E faatalofa atu le tautua o lau siufofoga o le taeao fou i lalo o lana polokalame fou, lona uluai aso o taua o le Lupe Faalele. Ia se taimi foi la ona ou talatala lea, e le o ia te au se atoatoa. Ae i le afuaga e afua ai foi ona o tatou, ona ou vaavaai i le igoa lea talafeauga, ia, ma le uluai aso o le vaiaso sa, ia, po o le aso paia o lo tatou Matai Sili. Ia, ou te faapena ona ou faatalofa atu ai Samoa i so o se vaega o lenei lalolagi o lo o mafai ona e mafuta mai ai. Faatalofa atu la outou auauna masani Tuilaepa, faafetai Lio Sua. E le mafai foi ona ou alu ese, ia, ma le lio o le aufaigaluega totofi a le Atua. Na ua asogafua outou i le atu Samoa, o Niu Sila, o Ausetalia, o nisi vaega o le lalolagi, laugatasia ai outou i le asogafua le aso. Ia, o lea faatoa matou agai mai matou i le faatinoina o tapuaiga o lenei aso, ia, ma faatinoina le aso ua faailogaina e Amerika o le Aso Sa o Tama. Ou te iloa e laugatasia le toatele o atunuu o le lalolagi i le Aso Sa o Tina. A o le Aso Sa la o Tama, ia, ou te talitonu e le tutusa ai le aso o matou i nei i Amerika ma outou i Niu Sila, Ausetalia, o Samoa. Ou te iloa e sao au, e le tutusa ai tatou i Aso Sa faailogaina, aemaise lo matou itupa. E fai pea lau tala, e pei e le mamafa mafaufauga o lenei lalolagi i le Aso Sa o Tama. O le mea moni lava lau tala lea e fai atu. E oo foi la i tatou fanau ma pei e ama lava le vaai i le itupa o tama. E pei e faamemelo lava le latou vaai i le itupa o tina. O le tala, o le mea lena ua ou molimauina, afai o lena, e sala i lena. Aisea? Tele le taimi na pipiitia ai e alo ma fanau le soifua o latou tinā e afua mai lava i le 9 masina o tauave e le tinā mafafaga i le pute po o le umbilical cord, le seia oo ina nofo le tamaitiiti ma le pepe i le manava o lona tinā i le afuafu foi lea, ia ma feaveai i le 9, ai o i ina e mafua ai ona malosi na pipii loto o fanau i mea nei o tinā. E afua lau tala, ona o le Aso Sa o matou nei, te i lava ua oo mai le Aso Sa, e leai ni tapenaga. E le tele ni tapenaga e oo foi i le matou aiga. Ioe. Ae a oo nei la ina tapena le tinā ma le fanau i le Aso Sa o tinā, ia o lena, pei tau faafuafua ai foi si o ta loto i isi taimi. Ta te vaai atu pei a tapena ia tamaiti ma tapena fanau, ia pei e a foi, e tele lava le latou vaai e faamaualugaina ia lo latou tinā, aemaise foi totonu o mea nei o Ekalesia, a o ona nei la, maualuga lava le tapenaga a tinā o si a matou tamai Ekalesia. E ui ona ua uma ona fai upu ma tala i totonu o le hall, totonu o lona falelotu, ia ae le uma pea le agaga faafetai. O le matou polokalame i le aso, ia na usu atu lava tama, nofo loa i totonu, uma ona tapena le fale, ioe, ia, a o tapena e nai tinā ia le matou breakfast, ioe. O le breakfast, ia, o le steak and egg, o le supoesi, o fuamoa, ia na steak and egg, ia ma le kofe, o sausages, ia, o, ioe, se mau meaai i le taeao, e le o manogi tele sa ta ai i le taeao. Ia ae ona o tapenaga nai tinā, ioe, e maeu o le a foi supoesi ma le koko alaisa, kofe, ia ma lena. Ia na le gata foi la ina, ae tufa ai foi la ma mea o meaalofa. Solo taele tetele, size lapopoa, solo taugata lava. Ia na maua mai foi la lau meaalofa lea, fetaui lelei. O le mea lea o lea o lo o moomia e au i le taimi ou te alu ai i le a foi, i le lau rehab, i le gym, fai lau workout, ia, e sau ai le mo le cordless headphones, headsets foi lele, na o le music lava. Ia lea la ua fiafia lau maua ai si au ou te alu ma au taeao. Te alu ma au taeao i le gym, ia, ou te faa tama talavou ai i ina, fai au, ioe, au headsets ia ma luelue ulu ai lava, ia fai ia faamalositino feagai ma alii ma tamaitai fomai. Na aso la taeao. Ia ua faafetai ai lava i nai tinā e le gata o le tapenaina o le ti o le taeao. Ia, faapea foi ona agai atu i le falesa, ia ma amataina ai foi ia le feau a le Atua. Sa faaaogaina le tusi faitau o le tusi mai le Feagaiga Tuai, le tusi a Ieremia, Isaia e 40, tusi a Isaia 40 o lona mataupu, o lona fuaiupu e 40, a o lona fuaiupu muamua e faamata mai le fuaiupu e 6. Ia, sa i ai foi tofiga a le matou tama faifeau, ia po o le taitai o le matou Ekalesia, ia le susuga ia Samuelu Afatiti, sa na ia tofitofia le mafutaga tama, ia sa feagai ma le lotu i lenei aso. O pei o le vaai lena le lupe faalele, ia ma le amataga o le matou tapuaiga na le la ta le fai le ta le 9, 10, fai le matou breakfast, ia faatoa amata le lotu i le 12 i le aoauli, ia seia oo ina matou taape mai ai. O le tusi faitau sa faaaogaina o le Isaia 40, lona fuaiupu muamua e faagata mai le fuaiupu e 6. Manaia le feau fesoasoani a le susuga i le faafeagaiga, ia po o le tama foi feagai ma lenei Ekalesia, ia e to matauina ai, a o se galuega faamafanafana, a o se galuega i le ola femulumuluai, a o se galuega mea o le fetausiai. Masani lava ona ou talanoa atu i upu ia a le tatou atunuu, o le a? Feoeoeai ma le fegalegaleai, femulumuluai. Ioe, le upu faale-Tusi Paia, le upu a Iesu i ona soo, ia outou ola femulumuluai. Ia outou ola faafemafanafanaai. A o upu a tatou Samoa, ia outou ola feoeoeai. O le a le uiga o ia upu a le atunuu? E te valaau mai ou oe atu. Ou te valaau atu e oe mai. Galulue feoeoeai. Ia, pe galulue fegalegaleai. O le a le uiga o lea upu o le fegalegaleai? E sau le upu galue, fegalulueai. Ia galulue faatasi e maua ai le upu a le tatou atunuu o le fegalegaleai. Ia, so, o upu uma ia e aafia i le feau a lo matou taitai o le matou ekalesia, ia po o le susuga i le faafeagaiga, tama faifeau, ia o feagai ma le ekalesia fou lava a le siufofoga o le taeao fou. Taua ia o nai upu na, o le ola femulumuluai, o le ola faafemafanafanaai, ola feoeoeai, ola fetaui ma le tusi ia a le Isaia 40, a o lona fuaiupu muamua e oo i le 6. Ia, o nai vaega ia o le a le vaai ma le feau a le lupe faalele o lenei aoauli, ia e ala lava lau fita faafofoga Samoa. Na ou taua le aso ananafi, e le i uma ia lau tala o le matou aso tama. Uma loa le taimi ua maea le lauga, ia ona aumai loa lea o le valaau e le susuga i le faafeagaiga, e matou te o atu i luga matou i le vasega o tina, i le vasega o tama, ia ona gasolo atu lea o fanau ma alo o le ekalesia, aemaise foi le mafutaga tina, ia ua faaula faaula foi ita, ua muliga foi faauuga a tamaiti e fai nei, ua oo faapenei i luga ta ula ua tatau le iloa savali. Ioe, so o se ula. Pau lava la le mea na ou le vaai, o se ula tupe. A o le mau ula eseese, ia o le fresh flower leis, ia ma isi ituaiga ula eseese, ula lole ma ula faapena, mea uma faapena. Ua pei ua faaula faaula ita, pei ua tau le iloa atu se isi. A o uiga na, ia sau ai loa ma matou taiteutusi, aumai ma matou teutusi i le faaaloalo tele a le mafutaga tina. Ia, momoli atu le agaga faafetai. O le a ou le taua atua le teutusi, ioe, ae lava ma totoe le teutusi, ia, e na faaagaaga i le mafutaga tina, seia amata mai lava i le matou tama taitai, le susuga i le faafeagaiga ia Samuelu Afatiti, ia, faapea ona faatinoina e le mafutaga tina le tina le faletua ia Mane Fatu Afatiti, ia ma lana mafutaga. Faafetai tele. A o i ai le taimi nei o lau polokalame o le lupe faalele, momoli tele atu. Ia, manatu foi e le na o le matou falesa, falesa uma lava i nei Amerika, Metotisi, Ekalesia Lotu Pope, Ekalesia Mamona, Ekalesia Assembly, so se ituaiga, so se Ekalesia Aso Fitu ananafi. Ia, o tapenaga lava na, o le a, o le latou alolofa i o latou tama, o e ua tau taitaiina o ulu o aiga. Ioe, e ui lava ina pei ona ou taumafai atu e faaleamanaia tele e tagata lo matou aso, ae pei o totonu lava o le matou lotoifale i le aso, na vaaia lava ma le inu malie o matou tama i lenei aso i faaaloaloga a nai tina i le mafutaga tina le tamaitai le susuga i le faletua, ia, po o le taitai o le mafutaga tina, ia, ma lana mafutaga ua le iloga se mea feilafi o le taumafa o le ti o le taeao, ia o ula eseese, ia, ma matou teutusi. Ia, e le taua atua le aofaiga o le teutusi i te i ua e ofo, ae faafetai i le manatu mai, ia, ma maua ai nai a matou meaalofa. Ia, ia foi la le taimi, momoli tele atu lava le agaga faafetai i lau fanau, nisi na foai mai ia meaalofa tau tupe, ia, ma nisi o vaega faapena. Faafetai tele ia te outou. Ia, e le gata foi i lau fanau, fanau a le Ekalesia, fanau a isi Ekalesia, e ese le taua. Na ou fai atu, afai o ola lou tama ma lou tina, a ua fai lou toalua, tele pea taimi o oe ma lau tane ma lau vava. Ioe. Ae uma atu loa lou tama ma lou tina, ia na tou saoloto lava lea i le olaga atoa. Fai atu lau tala ananafi, a o maua e lou e ou tuaa ma ni outou matua ia, ia aso ma taimi, amuia oe. Amuia outou, ea, e le gata o lau vaai i le meaalofa foai e le meaalofa tagata a le Atua i totonu o lou lio faleaiga, oe ma lou toalua, oe ma lau ava, ae afai o soifua ma ou matua, o le faamanuiaga sili lena ia te oe. Tausi i ai, a o maua le ola. Otherwise, aua e te melea manuia. Upu a Samoa na o nei afu, melea manuia. Ioe. So o le uiga lea o lau tala, a oo i aso faapea o aso tamā ma aso tinā, taatia lau ava, taatia lau tane. Ioe, e te lua mafuta pea i aso uma. Ae a? Fai le meaalofa i lou tinā, fai le meaalofa i lou tamā, a o maua le ola. Ia, o le upu muamua lena a le lupe faalele, o oe Samoa i lau fita faafofoga i lenei aso. Sa ou taua foi ananafi, lupe faalele a nisi o afioaga o Luatuanuu, ia tainane le afioaga o Laulii i outou paia ma outou mamalu, ia la outou lupe faalele sa faalele atu i Salafai ma galulue ai i lo matou nuu. O se mafutaga faigata ona tatala, ioe, le susuga i le faafeagaiga ia Esera, Auatama Esera, ia ma le faletua ia Tamara Ola Esera. E pei ona ou fai atu ua atoa nei le vaiaso talu ona taumavae ma faatofa i loimata, ae le galo le taua foi o lea lupe faalele, ioe, o lana galuega ma na foafoa atu i le lotoifale o paia ma le mamalu o aiga na lua, na o latou tausia ia ia lupe faalele seia oo ina valaauina e le Atua tuufaatasia ma agai atu i aoga faafaifeau. O le faamoemoe e faalele, e faalele e a? E o e talai ma avatu le talalelei a le Atua. Ia, o lea ua foi, foi le lupe. Leaga foi o le uiga na ou fai atu, o le tatou lava ia gagana Samoa, ua leva ona i ai upu, o le a? O le faalele, o le lele ma le lupe, na faaigoaina ai manu o le vao e outou tuaa ma ni o tatou matua mai ai le amataga o Samoa from day one. Lea la ua, ina ua taunuu le talalelei, o le upu lea o le lupe faalele, e pei e tatou te vaai pei faatoa mafai ona fai le upu ma tuufaatasia le upu lea ina ua taunuu le talalelei. O le a? O le lupe faalele. O le upu la lea pei e ave i tama fanau a aiga, o nuu ma afioaga o Samoa. Pei na vaai faa ituau lava le lagona e ave i le aufaigaluega, peitai, ua le gata i lena le lautele o le upu lea, o le lupe faalele. Ua pei ua agai atu lona lautelega o lupe faalele e ave i le soona soona nanau o le tagata Samoa i mea nei o fanau, tama fanau a aiga, o tama fanau a nuu ma afioaga, o tama fanau a Samoa e saili malo i atunuu i fafo. Le uiga lana o le upu, a o le uiga o lau tala o le lupe faalele lava ia, pei na fuafua e le gata i le aufaigaluega a le Atua ma tama fanau e o i le feau ma le galuega i so o se ekalesia, so o se pulelaa. Ae o le upu lava ia na mafua i le vaai lautele, o le lupe na faalele e le tamā o le Tusi Paia. Ioe, le tamā na mafua ai le lalolagi lona lua, ina ua faamutaina le uluai lalolagi mai ia Atamu ma Eva, a o le taimi o Noa na ia toe afuafua maia ia le lalolagi lona lua, e afua ia te ia, ia ma le la fanau e toatolu ma latou ava e toatolu, toalua laua ma e toavalu aiga i latou na toe foafoaina le lalolagi fou. O lupe faalele ia o le talalelei, ina ua tu le toeaina ma tuu atu le oreva, alu, alu e aumai vaai po o asi le lolo po ua. Peitai ua alu atu lava le oreva ma alu atu ai. Faapena foi na faalele le lupe. Ou te talitonu o i ina na vaai i ai le tofa loloto a lo tatou tama o lo tatou atunuu, e afua ai si upu sia, o le a? O le lupe faalele. E afua mai le Tusi Paia ma le tala ia Noa, ma le lupe na faalele seia asia le lolo po ua. Ioe. Alu sau, toe faalele, sau ma le lau, ioe, o le toe faalele atuga la, na alu atu ai lava ma le toe sau. Tatou te tilotilo foi la i ai i uiga lua ia o le upu. Ioe. O le faamoemoe na faalele le lupe e toe foi mai, e toe foi mai ea, e toe sau e asia lona aiga. E i ai taimi e o lava lupe faalele a oo ina faamalolo, e foi i aiga. Ioe. O le faamoemoe lena o aiga e vaai mai o toe foi atu lana lupe faalele ua matutua, ua toeaiina, ua loomatutua i le galuega. Ioe, na o o talavou ma aulelei, peitai e foi mai ua faanounou, ua fai le vaaiga, ua fai le tioata, ua savali le tootoo. O nisi foi ua foi mai toe toatasi maliu. Ia pe maliliu uma ia i le nuu. O le mea foi la lena e tau ai le tala, na alu atu toe foi mai ma le laau, toe faalele atu loa, o le lelega atu lava lena, e le i toe foi mai. Ioe. E manatu ai le tatou tautua ma le tatou polokalame, ia e faapena lava ia se lagona. Happy Father's Day, Dad. Alofa atu. Ia, alofa atu ia i le afafine na Foitoa Peni Sua, lea o lo o faamanuia mai ia le Aso Sa o Tama. Ia, lena, faamanuia foi le Aso Sa o Tama i outou taitoalua, o outou ava, ia, e ese le manaia. Ia, e pei o nai tala laiti na e uiga i lau polokalame fou ua taua o le lupe faalele. Faafetai tele lava i lupe faalele a aiga ma afioaga sa galulue i totonu o lo matou nuu i tausaga e 28. Ua toe foi, ua toe foi, ua foi, ua sui le vaai a aiga, ua le tutusa le malosi. Aisea? 28 tausaga o galulue le nuu. What a stressful work. Ioe, e le se galuega faigofie. Ua foi i aiga, lupe faalele a aiga, nuu ma aiga, ia ua aoga lo latou soifua. Ua foi a o lo o mau i loto ma finagalo o le tupulaga laiti seia oo lava i e o lo ia le galuega tele sa feagai ma ia lupe faalele. Ia, o le faafetai lena i le Atua ona o avanoa ua maua. A o ia au la le taimi lea ma le toe taumafaiga o le lupe faalele, e momoli tele atu ia le agaga faafetai i lo matou nuu sa avatu i ai sau talosaga. Ma ua manatu foi, o aso uma lava o lau tautua, lau taumafai au te amata i si mea sia. Le paia o aiga, le paia o matua ia Mago ma Loasiufanua, le aiga o Sa Malietoa, susu lau susuga Papalii ma Leati Papalii, le paia le alaalafaga o Usoalii, susu le Seiuli ma le Tuilaepa, susu mai lau susuga Malietoa na faalogo ia te oe Samoa. Susu mai Tooa o sao na lua i la outou alaalafaga. E valuvalusia lava aa o le laau ma taumafai atu se tala ua ou manatu e amata ai lau polokalame o le lupe faalele i lenei aso. Ia, ona o lau lupe faalele, o lau tama fanau, le susuga ia Papalii Lio Taeu Masepau, o le Fofoga Fetalai o le Maota o Samoa i le taimi nei. Ioe, se taimi o muamua o le a ou pai ioe ia Safotulafai, peitai e fefe lava le taofi, e popoe lava manatu, ia ina ia ou ne i ou taea le aotelega o le itumalo, ae ua le faapena so latou manatu i le taimi nei. O le mea lea, pei e agai lava sau tuualalo i si ou nuu pele o Sapapalii, tautuana ma oe lou sui ia le susuga i le Papalii Lio Taeu Masepau, Oloipola Taeu Masepau. Papalii Lio Oloipola Taeu Masepau. Lau lupe faalele. Ioe. A foi lea na ou fai atu e le tulia na o le faifeau e ave i ai. O le tama ma le teine aoga e malaga e sikolasipi, o le tama ma le teine aoga ua maua avanoa e taaalo ai i atunuu i fafo, e oo foi ia i latou i le tulaga o mea o fusuaga ma faipelega, o lupe faalele a lo tatou atunuu. Ua oaoa ai ia le atunuu o Samoa, ua iloga ma lauiloa ai i so o se tafa o lenei lalolagi, ona o au lupe faalele. O le mea lea, e le mafai lava ona aveesea le lagona Samoa, ia pe ua ou amata atu i tulaga faapea, ona o le uluai aso lenei o lau polokalame fou ua taua o le lupe faalele. Sapapalii, lou nuu pele, tautuana ma oe lau lupe faalele. Mo upu fai a lo tatou atunuu, tele se sao i lenei 5, 4 tausaga, tele se sao o lau lupe faalele i totonu o upu fai a lo tatou atunuu. Tausia o Tulafono o le Palemene ma tulaga uma faapena, e le tau fesiligia le sao o lau lupe faalele, tele lona taua. Ia ona faaiu ae lea o lau tala i le tulaga lava o mea tau lupe faalele, tele tama fanau a lou nuu, o outou afioaga foi ma outou nuu, e aafia uma ai le tala o tatou lupe faalele, peitai o tama fanau a lo matou nuu salalau solo i so o se ekalesia, EFKS, Metotisi, o le Ekalesia Katoliko, o le Ekalesia Iesu Keriso o Aso Paia e Gata Ai, o le Ekalesia Aso Fitu, o le Ekalesia Assembly of God, ua i ai uma lupe faalele a lo matou nuu i ituaiga eseese uma nei. E ui ina e tasi lava le Ekalesia e faatagaina i totonu, ae le faasaina lou tausavali. Afai e te lotu, o le a lava le Ekalesia ua e manatu i ai, e le faasaina oe. E faataga oe e te alu e te tausavali, e te tausavali i nuu tuaoi o lo o i ai i falesa ma maota tapuai. Taua lena. Le lupe faalele na matou feagai, ioe, ma so o se vaega i ua tea atu, e se faatauaina e lo matou nuu o tagata o lo matou nuu o lo o faapea ona galulue i Ekalesia eseese. A oo foi ina o, e le mafai ona tuua monotaga a tagata nei, ma o tasi nei tagata galulue malosi i totonu o le nuu i mea fai, i latou o lo o agai atu i nisi o Ekalesia ia ma tautua ai lo latou ola. A o i ai pea isi vaega ia, ia ou te manatu foi ia te oe o lo o e faafofoga mai, o le tatou manatu lava le tasi, ia o tatou faaamuia, tatou faamanuia i lupe faalele o outou afioaga ia ma sou nuu. Vaega na o le amata atu ai lau tautua ma lau polokalame aua lau fita faafofoga o lenei aso. O le vaega muamua ou te fia pai ai, lea ua faailoa mai i Samoa e moomia Samoa lau fesoasoani. Fesoasoani i le a? O le fesoasoani ia i latou o lo o tausailia, tagata solitulafono, tagata amio valea, o tagata ioe, o lo o tausaili e le Ofisa o Leoleo, o se tasi o alii o lona suafa o Avei Mila Lauina, ia, Lauina Faasavalu. Avei Mila Lauina Faasavalu. Ia, pe silafia foi le igoa ia Fulu o Manu, po o Manu Lauina. E sau mai fea? Samata i uta, o Savaii, ia po o Vaiala ma Moataa. Ioe, ua 25 tausaga o lona soifua. O lo o masalomia i le gaoi ma le talepe fale. Ioe, a o maua i ai se avanoa. Taua ia o tatou faasalalauga nei, aua tatou te le mailoa, atonu e le faalogologo uma tagata i lea polokalame. Atonu e faalogologo mai se toatasi i nei pe toalua, ae maua ai le o lo o faailoa atu, Avei Mila Lauina, ia pe faailoa faasavalu lona fai, ia po o manu, po o fulu o manu Lauina faasavalu. O igoa na e tatau ona maua ane se isi se faaaliga e uiga i lenei alii, faatoa 25 tausaga talavoua, ae o lo o faia amio mataga ma amio soona fai o le ola talavou. Matua o lupe faalele a tatou o tatou aiga. Ae a faalele mai la tatou ae feagai ma mea ia, ia ona faanoanoa ai lea e tauvalea ai aiga, nuu, ia ma itumalo. Ioe, faafofoga toe faafofoga tasi mai le suafa o le tagata, Avei po Avei Mila Lauina Faasavalu, mai le afioaga o Samatauta o Savaii, ia po o Vaiala ma Moataa i Apia i le town area, sorry. Ia, o nuu tu taulaga, o nuu taua e le faapena. Ia, afai la o se tagata e sau mai Samatauta i Savaii, nofo i totonu o Vaiala ma nuu tu taulaga, ia po o se tagata foi mai nuu tau taulaga e tau i Samatauta, e manatua foi e lua aiga o le tagata. O le aiga o lona toalua ma le aiga o lona fanau. E foi la e faapena, e le tasi e tele aa o le tagata, ia, a o lea o le a tauvalea uma atu, ona o lupe faalele, tama fanau, ioe, tuu mai saili ma fai ni mea aoga, ia le foliga mai ua le faapena. Sailia foi e leoleo le alii talavou 32 tausaga o le afioaga Moataa. E foi toe taua i le suafa o le afioaga Moataa. Ua ia faaaogaina ai telefoni feaveai ma fai ai ni tulaga tau faasese, tau faavalea, ioe, ua faafoliga i se isi tagata, ma ua faapea ona maua ai e lea tagata ma ia aoina ai ni tupe mai le lautelega o Samoa. Ma ua toatele i latou ua latou molimauina o le suafa o lenei alii o Aleni, Aleni Finau mai le afioaga o Moataa, 32 tausaga. Faaaogaina e nei tagata o le telefoni feaveai, devices eseese nei, ua atamamai ai tagata i le le pueina o le ata, sui foliga, sui le leo, ua oo le mea faapena, ua mafai ona sui le leo. E te talanoa atu, e te faalogo atu i le leo, o le leo tonu lava lea o lou uso, o lou tuafafine, a ua sui uma, ua atamamai tupulaga a le tatou atunuu i le faaaogaina o devices eseese nei ma le tomai o papalagi i le taimi nei ua faaaoga sese i le tatou tupulaga. Saunia la, a o e maua se faamatalaga, a faapea o e mafuta mai Samoa, e maua se faamatalaga i le tagata lenei e igoa ia Aleni, faafesootai ane leoleo, le ofisa o leoleo 2 2 2 2 2 52 2 2 2 2 2. E lima fuainumera lona lua. E lima fuainumera lua. 2 2 2 2 2. O numera na e te faafesootai ane ai i le ofisa o leoleo pe afai o e maua se tala, tatou o lo o i Samoa, a o e maua, ioe, maua mai se vaega o lau tautua mo oe, ia logo ae le toalua le aualii, o le alii o Avei Mila Lauina Faasavalu, ia po o Manu, Fuluomanu Lauina Faasavalu, ia ma le alii o Aleni Finau Moataa ma Vaiala, le isi alii, a o le afioaga Moataa, ia le isi alii. O Vaiala Moataa ia ma le afioaga o Samatauta, Samataiuta, mai i le motu tele i Savaii. Ia, na, o nisi na o tala amata e amata atu ai lau tautua ma le auaunaga aua lau fita faafofoga Samoa i lenei vaega o le afiafi. E i ai le tala ou te fia talanoa atu ai Samoa, A e toe nofo nei ma e toe vaavaai i ai. Pei o i e afua mai ai o le atoa i le tala lea na faia e Tuilaepa Sailele. O e ave sue le tama lena. Sue ia maua. A maua, ona ave lea faafalepuipui. Nofo ai i le falepuipui, ne i te i ua lavea i le pulufana a Laauli. Tala ia. Pe ua toe tau i ai ua matamata, ua matamata toe tau i ai lau ioe. Na ou manatu lea faapea, a sole. Pei se faatonuga ua taunuu ona fai. A e silasila i le faiga o le tala, o e sue le tama na ia maua. A maua, ave le loka. Lea ua fai, lea ua faatinoina. Na faatapito le sailiga o Samuelu e leoleo. A o le mea foi lele e ao ina silafia e le tatou atunuu, e le i faapea na nanaina, ioe, o le mafuaaga na mafua ai, na pei e taunatia le mea, o le mea la lea e fefe i ai. Na fefe i ai le lagona o le avatu o le tama lea, tuu ona manatu ma ona lagona, ae tusi e leoleo le upu ma le tala, ae ave e saini ai le tama lea. O pei o concerns uma na, ma popolega na, a o lea la e toe faalogologo i ai i le video lea, o e sue le tama lena ia maua. Ioe. A maua, ave lea e loka. Loka i le falepuipui, na ne i maua e le pulufana a Laauli. E lua mea taua na e tatou te tilotilo i ai i le tala. E aumai o se faatonuga pe e aumai foi lele e faaleiloga lona aumaiga. A o le faatonuga. It's a command. Lea ua aumai e avatu i leoleo, o e sue. A o lea lava na faataunuuina. O lea lava na faataunuuina. A o le mea la lea na popole i ai, na taumafai e sui le tali a Samuelu, peitai, ina ua fai atu ia Samuelu, ae fai mai le tala, le alii le o Salale, ae fai mai le tala a Samuelu, leai o lau tali lava na fai atu, e le toe suia lau tali. Like I said, that was the only reason nga ala ai na taumafai e tausaili se mea lilo e nonofo ai ia tagata nei, ona o le faaeteetega lea, o le va ma leoleo, ma le taumafai e sui tali. Ia o lea lava na faataunuu. E sao. Lea lava na faataunuuina i le a, i le lē matagofie o faiga na fai ai le teine o Marie. Ioe. Lea ua pei ua gata i i sailiga a le Vaega Feagai ma faiga faufauga ina ua liliu le tali a le tamaitai o Marie ma ia tautino ai, na tusi e leoleo le vaega o lana tali, ae pau lava le mea na avatu ia te ia, o le faasaini. Saini ia, ioe, ae faapena ona faataunuuina ia le vaega lea. Lea la ou te toe liliu mai ai i le tala lea, o e sue le tama na, a maua, ave loka. Lea na faatapito lava le suega. Maua, loka. Sa ou talanoa i se tasi o se tasi foi o tagata iloga i mea tau Tulafono. Faapea si ana tala, e i ai le manatu foi lele ina ne i te i lava ua i ai se faasalaga e ave ia e ui ona e ese le mea lea e fai ia le faamasinoga, ae o lea pei ua maua ae ai ma isi mea, tai pei la o le aualii ia toalua muamua o le teine lea o Marie. Na nonofo Marie le isi alii i lona 13 tausaga, under age. Ioe. Saili ane ai ma le isi toalua lona lua, still under age ia le teine o. Ia, ae pei o le aafiaga e mafai ona tatou tilotilo i ai, ia pei o se tala lena a se tasi foi o faitulafono taua o le tatou atunuu na maua se ma taimi ma talatalanoa, ina ne i te i ua afe ae le faamasinoga, silasila i vaega ia, ia, ae pau le tala fiafia, afai e fai se faasalaga mulimuli ane o Samuelu, a o lea ua kava, lea ua kava i i, toeitiiti lava 2 tausaga, a pei ua silia ma le tausaga talu ona lokaina Samuelu e ala i mea faufau nei. Ae ou te faafetai foi Samoa, o lea ua, o lea, pei o lea ua agai mai ia le mea foi lele o le fetogiai faasoi o tuaoi le upu lea, o lea, faufauga. O ai tonu e refer i ai le upu faufauga po o mea faufau. O le faamasinoga la lea, e confirm ai po o ai tonu o lo o faia ioe ia mea faufau ma faufauga. Leaga aisea? Sole, e faatiga loto le tiga na e omai lava ma fetogi mai. Na omai lava tagata nei ma fetogi mai e loka le Laauli a le Malietoa i le uluai aso o le faamasinoga. Lalau mai lea mea, lalau mai lea mea, lalau mai lea mea. Ua a nei? Le ua faaselemutu i le vaega o mea tau conspiracy theories. Le ua faamuta faafuasei ai i leaga o le latou main witness ia le tamaitai o Marie, Maria i Tusi. Ioe. E pei o lea la ua tatou maua le saoga ma le, ioe, o le mataupu. Samoa, e le i vale le mafuaaga na taumafai ai, ioe, i le alii o Samuelu, ia mafai ona to keep him away from the police. The reason why, o lea, this is the reason why, o le taumafai e sui le tali a Samuelu. And they did too, Marie. Le mea lea na latou faia ia Marie, lea ua faagata ai i ia le vaega lea o le faamasinoga. Faagata ai i ia Marie, ia molimau ia. Ia, tatou taupuleola ia le vaega o le taeao. Ioe, o le aso Gafua lenei ai foi Samoa, taeao, le aso Lua, tatou taupuleola, ia po o le a se faaiuga o le agai i ai ia le tatou. Ia na ou toe pai mai pea la i le vaega lea o lau talanoa, lea na ou talanoa atu ai. Manatua foi o le mea lea na ave e le Laauli, tasi lea mau tusitusia a Laauli na ave ai lana tagi i le mea tau defamation, mea tau faaleaga. Lea la le upu tonu lava lea a le toeaina lea ou te fai atu ai, o e sue le tama, a maua le tama lena, ave loa e loka. Lea na faataunuu uma lava ia le faatonuga lea. Moi lava o lea e aumai i luga o le social media foi lea, ma faatalanoaga i luga o le leitio, ae o le tatou vaai lava o le faatonuga. Lea na faataunuuina, na o lava leoleo e sue faatapito ina ia ave le tama lea e loka. Ia, o fea lea la na fesili nei le faamasino, o fea la ni loka? Ua fai si umi o le loka, ae le loka se tagata ola i lena mea o le defamation. Ioe. Ae peitai, ua umi ia se taimi na agai foi le i ai o le tatou talanoa i le vaega lena. Ae pei o le vaega lava lea ua ou fai atu ai, o pei se faatonuga mai i le toeaina, a o le mea sili ona ofo ai le loto. O lea ua faataunuu le faatonuga, o e sue a maua ave loka. Ua taunuu, ua tupu, ua tatou vaai i ai, ua molimau i ai, ave i le faamasinoga maualalo, ave i le apili, e leai lava, e le maua se avanoa e tatala ai i tua. Aisea? O le faatonuga, sue le tama e ave e loka, ina ne i lavea i le pulufana a Laauli. A toe rephrase le tala, o e sue le tama, ave faafalepuipui, ne i fasioti e Laauli. Ia, ua, o le aotelega lena o le tala. Aua a tatou fai atu, o le a le mea e fai le pulufana? O le pulufana e fana ai le tagata ma oti ai le tagata. Toe le a la se eseesega. O le pei o le upu lata mai lava lea, o e sue le tama, e ave faafalepuipui i ne i maua e Laauli fasioti. Silasila tatou Samoa. A le avatu i leoleo, ae omai leoleo, fai mai a, ua uma na latou auiliili ma vaili, they read between lines ia le tagi, e leai ni upu, e le pasia i le latou vaai ma le vaai faatulafono, leai se leaga o upu ia. Upu ia ou te fai atu, o e sue le tama lea, a maua, Ave e loka te falepuipui ina ne i a, ina ne i lavea i le pulufana a Laauli. Ina ne i maua e Laauli fasioti. Well, o upu ia e toe rephrase ai lau vaai i le upu lea. E leaga e le sese le tala. Pe a oo ina tatou toe tuu i nisi upu, o le upu lea. Ave le tama e faafalepuipui ina ne i maua e Laauli fasioti. E sao pe sese le tala? E sao. Ia o lena. Pei o le uiga tonu lena Samoa le atunuu pele. Tatou te vaavaai, a o le connection lea, faigata na break up. O le connection a le leoleo, le komesina, o lana minista, ma le taitai o le Itu Agai. Ma le ulupoo lea, the very first suspect, Limoni. Ioe, o le connection lea, faigata na motusia. Ioe. Lea la ua tatou vaaia, na mafua e avatu le tagi, ae le faaaogaina e leoleo. O leoleo ave i le ofisa o le faamas, o le afoi, o le Loia Sili. Ae agree foi ai le Loia Sili ia. Seia oo lava ina valaau i le loia a le Laauli a le Malietoa, faamalulu atu. Ua uma ona fai sailiga a leoleo, e leai se leaga o le tala na faia e le susuga Tuilaepa. Upu moni ana, lea ua faapea ua togi i fafo le tagi a le Laauli a le Malietoa. Ou te le o mautinoa i le tagi a si tina ia Tupuola, le faletua o le faipule ua maliu, pe na togi faatasi ai ma le, ou te le o mautinoa, faasao mai au i se isi o ona silafia le vaega lea, a o au e gata lou loa i le faamasinoga a le Laauli a le Malietoa, ua le faaaogaina. Ua le faaaogaina. Ioe. Tele i o lona aafiaga o nei mea pe a totoa i ai le vaai ma toe au iliili lelei upu ma tala, ona tatou loa taumafai loa lea e faafesootai dots o le puzzle. Ioe. Lea la o lau la tilotilo, o le fesootaiga o le Taitai o le Itu Agai ma le Failautusi o le Itu Agai ma le Komesina ma lana Minisita, e mafai foi na oo, e mafai foi na oo i le tamaitai sa tu mai le tofi Palemia o le atunuu, o lo o Palemia i le Malo Tausi. E tele mea e afua ai ona ou talitonuina, o mea faaufiufi, o mea faufau, lea lava la. Pei ona ou fai atu, o le case lea o lo o faia nei, o le case o le century lenei o tatou i ai. Uma le taimi o le case, o ai foi le igoa, Luagalau. Ae atonu o le case lea ma le faamasinoga lea, e toe lalaga uma i luga cases ia. O cases ona ogaoga ia, na matua nonofo ai le atunuu ma le lē mautonu. Ioe. Maliu Luagalau, ae fealuai fiafia solo lona toalua. Le sa tausi alii ia Luagalau, pei e leai se mea na tupu. Ioe. Le fafine ua fealualuai solo. Ioe. Ua leai se alofa i le sa nofo tane ai, i le sa tausi alii ai, ma se na maua ai ona alo ma lana fanau. Ioe. O ai, Maiava Vesekota, tulou ia le. O cases la ia, e ono aliae i se taimi o muamua, pe a tulai mai le faamasinoga lea i le taimi nei, tatou te iloa taeao. O le mea ogaoga o le case lea, lea lava e taumafai le isi vaega e pupuni, a o lea ua manino i le tala a le faamasinoga, e le toe pai se fesili a loia, ua uma. Ua uma ia le toe fesiligia o le tamaitai o Marie Tusi. Ua faamalieina foi le faamasinoga i le tali, e a le tali? Na liliu e leoleo lana tali. Fesili, e i ai se mea na fai e fepuleai ia te oe? Tali, e leai. Na faamalosi oe Samuelu? O le tali, e leai. A la le isi mea ou te le o fai atu, e le o alu atu i lou gutu le upu a mea ua close le case. Never. And I never did. A o le upu o lo o tumau pea moliaga faasaga i le mea tau conspiracy. i mea tau faamatau. Ioe, seia oo a taeao, o le a le tali o le talanoaga a le Faamasino ma Loia, tatou te iloa la taeao. O taeao lava ia, e alu ese ai ia le Faamasinoga, e le toe agai i le conspiracy, ae la tatou agai i povi, ia ma le fana. Tatou talia taeao. O lea lava ou te i le vaega lea o le tala a le toeaina ua le faaaogaina e leoleo le tagi a le Laauli na amata mai i le 2023, Setema, Oketopa le 2023, sa faia i le tausaga 2023, ma le tagi a le alii foi lea o Mowat, o ai lona igoa, Molioo, le i Ausetalia, na faatoa alu atu lava ia Oketopa, Setema, Oketopa, se taimi faapena, o le 2024. Alu atu lava fai lana tagi, talia e leoleo, ma fai loa sailiga. Ma le tagi ana le toe fai atu nei, ae fai mai le tali, o la e matou te galulue ma papalagi mai Niu Sila, seia auiliili upu. O fea ni upu o tausaga, ae o le tagi e le atoa se parakalafa. A o fea ni upu e atoa se tausaga o auiliili? Afai na auiliili upu, a tele lava ua 4 aso. Ae tasi lava le aso e auiliili ai upu, ae tau mai la o le a ia le a foi, ia le leoleo papalagi. O le manatu o outou a outou galulue ma ae faafefea la pe a faapea tou te ave lava upu sese e faa-Samoa ai upu papalagi outou avea i papalagi. Aua o mea tou te avea i papalagi e tali mai foi papalagi. E palagi e le taitai malamalama palagi, ioe, i mea e mafua mai ai upu o le tatou gagana. Pe a faapea lava ua outou vailia upu o le gagana ma vai upu ma mea uma faapena, ua afua ai ona outou mai ma le tou tali, togi i fafo le tagi a le Laauli a le Malietoa. E tele pea ni tala e fai i ia mea. Ioe, e talanoa ma talanoa ma talanoa pea i ai, leaga e pi o pa faaiuga na faia i nei mea. Ioe, it's so obvious. E le, e o a tamaitiiti e le se ofu vae malamalama lelei i mea ia. Ioe, e malamalama lelei i mea o fesuiaiga o mafaufauga ma le taumafai e liliu le tala a le tagata. Ioe. Ia lea la na ou fai atu le tala la lea e pei ona ou fai atu faapea, sue le tama lena ia maua. A maua, ave e loka, ina ne i maua e le Laauli, ioe, i le pulufana a Laauli. O le a la sau faalogo i le upu lea? Pei o lea ua ou tago toe avatu le upu lea, ioe, a toe tuu i ni faapugalata mai, ina ne i maua e Laauli, fasioti. O le a la sau faafofoga i le upu? O se upu sili ona le lelei ma logo lelei i le faalogo. A o lea sau le faaiuga a leoleo ma le tamaitai loia sili. Ae, sole. E leai, e ese la le ituaiga mea lea tatou te vaavaai atu i ai. Faatalofa atu ia Losi and Chester. Faatalofa atu foi ia Taulapapa JT Faatau, talofa tina. Faatalofa atu foi ia Lino Ioane, ia faatalofa foi ia Augustino Tiavasue, ia o lau tama o manatu lelei, malo faafetai uso, ia le mafuta mai Tolu Maanave, ioe, faafetai le feiloai mai, faatalofa foi ia Mase Aiesi Tiatia Fuataga. Soifua manuia lau susuga Tuilaepa, ia faatalofa atu foi i tatou toetua, faatalofa atu foi i tamaitai o Ailua Samu, mafuta mai Siaro, faafetai tele ia le feiloai mai. Faatalofa foi ia Ta Talaifaga, ia o lo o faatasi mai, faafetai tele. Ben Faasavalu, the judge who sidestepped conflict of interest issues is so far staying neutral and doing good. I think I have faith that she will give the proper ruling and she will hold people accountable. Manaia, sa, sa, o le tatou vaai uma lava lena. Tatou vaai uma lena pei sa tatou. Ae talitonu foi, i si alii o lo o matalanoaina ma le alii o Leota Tuivaisigano, na latou lolotu recently, ae le i toe foi e fai le faamasinoga lea. Fai mai na tagi lotulotu le tamaitai i le taimi o le na ua ave ai le viiga. Na matua tagi lava le tamaitai i le taimi o le tapuaiga a le Ekalesia, na latou e lotu ai i si ona uncle e na te tautamāina. Molimau na Leota i le ma talanoaga i le ma polokalame i Aso Tofi. E, na uma loa le latou, na foi loa le tamaitai masalo po o le week ahead na faatinoina ai, a o le vaiaso lava na na latou lolotu ai i Niu Sila. A o le vaaiga la lena na vaai ai ia le aulotu, e le i ai foi se lotu e oo lava i le faifeau e le i fesiligia tulaga ia o mea tau faamasinoga. Aisea? E malamalama i le stressful job o lo o feagai ma i latou nei. Ae tatou tatalo ia. Faafetai moni lelei pe tatou talotalo atonu e oo atu ua sui ia ni mafaufauga. Aisea? So lea leaga o lea e tuutatalo e le atunuu, tulituliloa e le atunuu i le a? I talosaga, ina ia sagatonu le vaai ma aveese le vaai i mea nei o sootaga ma i latou. Aisea? E tatou te fiu lava, a oo lava i le taimi o le Atua e faamanino mai, e leai se tatou, leai so tatou ala i Malo feagai ma mea faapena. Faatalofa atu foi ia Sam Poulava, faatalofa atu foi ia o Faavale le Fua Semi, faatalofa atu foi Koli Matau, ia faapena foi Nick Paula. E le lokaloa e Laauli se tui ona ou alofa atu ai lea i lana faigamalo mo le lumanai. O le feau la ua tuu atu i ai e le Atua e taitai Samoa, aua afai e tumau lona faaaogaina pea o le va fealoai e faamagalo ai se tui, ona ou alofa atu ai lea i lana faigamalo. Mafai ona sao lava. E mafai ona sao lava alii Nick. O le tatou vaaiga lautele lava lea. Ioe, ua tetele mea o lo o tulai mai, tele mea o tupu mai, pei ona ou amata i isi mea lea. O e sue, a maua, ave loka. Ina ne i a, leai ma se upu o le gagana lea na faaseseina. Na sao uma, faatapito le sailiga a leoleo, loka loa, e oo mai i le taimi nei. Le loka. Taumafai leoleo e faaū e sui le molimau. Tasi lava lea o mea ou te to ai lou pulou i le taulealea. O le tumau i lana tali. Ina ua sui le tali a Marie, toe fesili atu le alii leoleo, ae a oe alii Samuel, o lea ua aumai le tali a Marie lea ua na le lagolagoina sa lua le i ai. Fai mai le tala a Samuel, o lau tali na fai atu, o lena lava. E a? Matautia le toa o le loto e tumau le tali. Ia, lena, faatalofa foi ia Siana Mulitalo Vui Tevaga. Ia. Mai mau taimi sa minista ai le Pick and Save Uisole. Malo faafetai. Perry Mulipola, Farani Sua. Andrew Asan, ia faatalofa atu foi ia le siufofoga o le taeao fou. Ro Tokuma, ia lelei faafetai. Justina Tuimavave, palota mo le First Party Samoa, sa Papali'i, vote for Papali'i Taeao. Faafetai tele lava, faafetai tele fesoasoani mai. Mei Avito, Joe Collins, ia faapena foi Siosi Fonoti, ne i kake ai le pulufaga lau, i teke ai le pulufaga a lau. Ia, ma le toatele o i tatou. Iupeli Mulipola, reminds me le faatonuga a le tupu Herota ia nga sole a. Ua Herota sao a le mea o e sue. A maua le tama, foi mai o te fia ifo foi ai. E le sese le tala a le Iupeli. O lea ua faaluaina i le mea lea. O e sue le tama ia maua, a maua, ave loka. Ia o lena. Ioe. Pei ona ou fai atu, o le faamasinoga nei, e tele lava mea e tulai mai i le faamasinoga lea. A o lana vaega ogaoga, a oo nei ina oo taeao ae sau le tamaitai faamasino, ua aumai se faaiuga pe carry on, pe faamuta, po o le a lava le mea e tatou te oo i ai. A o i tatou te iloa ai, o le faamasinoga lenei, e tau atua ia te oe le tagata palota, le mea e tatau ona e palota i ai. E fai mea fetaui ia lo tatou Tama i le lagi. E fai mea fetaui. Sa taumafai ai isi e faaleaga isi, taumafai isi e faufau mea ina ia faaleaga le tamaliiaga o lea ma lea. A o lona fai mea fetaui la lea, fetaui lelei le taimi lea o le faamasinoga. Toe faafuasei na oo mai le snap election, leai se general election next year, ae tuu mai i luma i le toe masina atoa faataunuu. Afai la e lauina nei le faamasinoga nei i se taimi o lenei, ua le toe 3 vaiaso totoe, vaiaso lona 3 lea ua amata nei. O lona uiga, e tele tagata o Samoa o le a manino ma malamalama o ai tonu le tagata soifua faufau o lo o i ai nei. O i foi la le faamasinoga lea, e liliu ai le toatele o tagata i le palota. E moni lava lau tala lea e fai atu. Ioe. Aisea? O mea lililo na tatou omai ma tatou, e aunoa ma se isi nona iloa. A lea la ua faamatala nei le faamasinoga e afua atu taeao seia oo mai. A o atu foi taeao faapea mai le faamasinoga, toe faaauau uma molimau mai le from day one. Te mea o i ai, so be it. O le mea feagai ma le tamaitai faamasino. E pei ona ou fai atu, ina ua foi atu le tamaitai faamasino e tusa ma molimau a se tasi o paaga a le tatou leitio, le susuga ia Leota Tuivasigano Moroga le Mamea, na latou lolotu ma vaaia ai ia foliga sui o le tamaitai ina ua tutulu i le taimi o le latou. O lona uiga, mo le mea o le guilty conscious, feagai ma lona Atua, a o ia foi o se tamaitai ou te vaai atu pe se tamaitai failauga i totonu o le ekalesia. E fealuai lava ma mea ia i le le sao foi o faamasinoga sa na faia muamua. Ina ua foi atu Laauli ma alu i luga i le faamasinoga le Supreme Court ma faasao mai ai ana faaiuga na fai. Ou te iloa, o se faleaoga foi lena mo ia. Ina ua agai le Laauli a le Malietoa i luga i le faamasinoga e maualuga atu ma faasao mai ai ana faaiuga na sese ona fai. E sao pe sese? E sao pe sese? O a ana faaiuga na fai? Tiga lava na fai atu le lesitala e mavaevae mea. E ala ona na fai mo mea o a foi, o aiaiga, ioe, i tolu aiaiga. O le tagata e loka faatoa tatala i le taimi o le faamasinoga, o le tagata e loka ia e tatala i tua e aunoa ia ma ni conditions po o aiaiga. Ia ma le loka i lalo o le vaavaaiga a leoleo, ioe, seia oo i le taimi e toe tulai ai. O aiaiga la ia, e mafua ai ona faapea le lesitala, e fua i tagata, so o se tagata. E fua le tagata i aiaiga ia. Lea la na fai, ae o a leoleo, tulituli apu, na o a leoleo o ave i le Faamasino Sili, o i le Loia Sili. Na o a leoleo fai i le Loia Sili. Matou te le taliaina le faaiuga a le lesitala lea ua fai. Ioe. They let go Laauli a le Malietoa without condition, bail conditions. Se faauta tatou i ai. Tuli tuli apu e leoleo ia lea tamalii o le atunuu ina ia ae avatu foi le Loia Sili. Ae foi le Loia Sili ma ave i le faamasinoga. Lea la na avatu i le faamasinoga. Ae fai mai le faaiuga o le faamasinoga. E te saini every Friday and surrender your immigration documentations. Ioe. O au pepa malaga, aumai uma i le matou ofisa. E te saini i faaiuga la lea na fai e le tamaitai faamasino, ioe, lea o lona o ia faatautaia le faamasinoga i le taimi nei. O le a le mea na tupu? Alu atu le Laauli a le Malietoa e le i mamao nei, masalo pe faatoa atoa le vaiaso i le 2 vaiaso, ae fai mai loa le tamaitai o Niava Mata Tuatagaloa. Tusa loa toeitiiti lava fai mai, o ai na faia le faaiuga faapena? Alu e, ioe, alu e aumai au pepa malaga, o fea le mea e te sola i ai? Na e ola ma e fanau nei, o oe e te tausi aiga, o oe e te tausi ekalesia, o oe o le faipule, o oe o le minisita, o oe o le fai pisinisi, o fea e te sola i ai? Le tele o le aafiaga o ia mea. Afai la ua tutulu le tamaitai faamasino i lona malaga atu i Niu Sila, atonu o lena. Ae tatou talitalia taeao. E le o toe mamao taeao i lau faafofogaaga ia i le tulaga o lo o i ai ia le. Ae pei ona fai atu Samoa, o le faamasinoga lava nei, o le faamasinoga o le century e faamatalaina le faiga palota o lo o lumanai. Tau moni o i lava, a sau nei e faaletonu le Laauli a le Malietoa, tou te vaai ai e tele foi tagata e o ese ma le FAST. Ae a sau loa foi la e faaletonu i le HRPP ma latou na faufaua nei mea, tou te vaai foi ai i le mea e fuli i ai le atunuu e fua i luga o faiga o lo o faia nei. Ioe. E matautia. E matautia tulaga faapenei. A tatou talitalia taeao, le o toe mamao foi taeao, ia po o le a se tali mai a le tamaitai faamasino ia ma vaega o lo o i ai i le taimi nei. Le ua sii le lima o le alii polofesa. Well, he is a professor. Laga sa dean, dean la foi lona tulaga sa i ai le, po o le chancellor, po o le vice chancellor, pe dean i le University NUS. Ia na o tagata professor e agai i ai i ituaiga i le vaitaimi o le education, taimi o le ofisa o aoga, sa i le University, e le foi na sau fai ma CEO o le soifua maloloina, ia ona o le susuga lava ia, ia le afioga ia Aiono Alec Ekeroma, o le professor, doctor, PhD. E le faapea la ua ou tolaulauina atu mea ia, ae o ona agavaa e taua. Ae ala ona taua i lau faailoa, lea ua sii lona lima, o le a tamoe ma tauva i le fua a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, i le itumalo Faleaana 2.1 ma le 2. Pe ma le muamua lea i ai Afamasaga Tamaitai, ia, o i toalua la sui o le tatou FAST lea ua mai i. O susuga ia le afioga ia Aiono Alec Ekeroma Aiono, ia ma le fetalaiga ia Ape Leulumoega Sofara, Nonumalo Sofara. Ioe. A o le tau tei atu, ona ou te iloa Leulumoega ia Ape, ua leva na soifua i Australia. E le iloa la pe i lona taimi, tau i lona taimi toe foi atu i Samoa. Pau lava lea o le mea, e i ai itumalo na tai 2 tai 3, a o i ai i, e le gata la i le sii o le lima o le alii professor, ae tātā atu pea le logo masefau i lo tatou aiga. E le o nā ma le laina le taitai ma le vasega o taitai o le tatou aiga faaupufai. Ae leaga o lea ua i luga o le YouTube ma outou ata, o outou fofoga, o outou itumalo, ua i ai itumalo na e aumai tailua. E tailua sui tamoe. A o le aoga lea o si au tuualalo. Pe tou te feita lava ia te au, si au upu o le alofa e alai ona soso atu. Ioe. O i tonu na toi lalo popo. Tasi lenei vaega na toi lalo popo ai le HRPP le palota o le 2021. Ua faatumulia totonu o Petesa ma ua omai ai ma le mindset lena ua tasi Samoa ia tatou. Ioe. Pe fiafia ia le vaega mai tai tolu itumalo, tai tolu faipule e taufetuli. A o le downfall lena o le HRPP na i ai. O lea, o le latou manatu le toatele o latou sui, o le maofa ai lena o le atunuu, ioe, ae le iloa, o le latou toi lalo popo lena. O te musu la tatou aiga faaupufai, latou te faaluaina le mistake lea. Faamolemole, faamolemole, faamolemole. Pe ona ou fai atu, Aua tou te ita ia te au. O le alofa moni lava e ala ai ona soso atu faapenei i lo tatou aiga faaupufai. Ioe, ave pea le tala, tulei pea le upu, ave i ai. Ioe, e moni e le faia e le tatou aiga faaupufai se faaiuga. Ia, tulei, tatou foi o sui tauva, te le iloa pe faapefea ona faamatala le mea o le loto maualalo. Te le iloa pe faapefea ona faamatala e uma foi ata upu, e i ai foi le taimi e faapena ai foi te ita. Na ta mafaufau lava lea i le aotelega o lou tagata soifua ma lou tagata ola, pe faapefea ona o tatou talia le mea e tau o le alu i lalo. Ioe, leaga o le natura o le soifua o le tagata, lea, e tau fai feaei, e feaei, e feaei lava. A o le upu a le Tusi Paia, alu le isi i lalo. Alu le isi i lalo. Ioe. Na faatoa sao ai lea o le tatou. Leaga a tatou o e see seevae o Iesu e afua i le upu o le tatou ui i lalo, leai ma se isi o tatou e mafai ona seea seevae ia. None of us. Leai ma se isi o tatou e mafai ona seea. Ae faigofie ia tatou faaaoga upu, o lalo e maua ai malo. Ae a saili le ui ai, it's tough. Ioe, e le faigofie. A o le tagi a le pumate ma le augani a le lupe faalele i lenei afiafi. A ua uma ona avatu le galuega a taitai a le totoega, o lena ua ia te outou le faatofalaiga. Tatou nuu uma ma itumalo, o na e taitoalua sui lea ua aumai luga o le YouTube, faamolemole. O le tagi a le pumate e a la outou fita faafofoga. Upu a le atunuu e a oe taeao, o au nei e a oe taeao. Fetuunai lelei. Aua foi vaai i mata o le tupe e fai ai feutagaiga. Ua ta leai atu. Aua le faapea se i pau mai le 100,000, pe aumai le 10,000 ona ou nofo lea ae alu oe. O le taimi o le Atua, e le tutusa ma le taimi o le tagata. Atonu o lea te finau oe i le taimi nei, peitai ua e sau e tilotilo, na e i ai le manatu foi faapea, ai, se pei lava le o le taimi nei o au. Toe fesili i le Atua e faatonu. Manatua, o le taimi o oe ma au, lea, lea, e i totonu, a o le taimi a le Atua, e i fafo ese ma le taimi o taua. E faatonu folau le taimi a le Atua i lo le taimi o oe ma au. Ioe, mea lea, tatou aiga faaupufai, malilie outou finagalo mo itumalo ia e taitoalua sui ia na ua matamata atu i ai. Ioe, matamata manaia. Ae na ou vaai loa i le mea lena, omai faatasi ai Aiono Alec Ekeroma ia ma le tofa ia Ape Leulumoega Nonumala Sofara. O nofo o Salelologa, toatolu foi sui na e omai Salelologa. Ioe, fepuleai lea sa sau i o i le itusalega numera 2, lea ua oso mai i Salelologa i lona seumanu. Na ona tuualalo atu lava, e a? Afai ua faamalieina oe i Salega numera 2, o le a sau silasila i lea tamaitai ua sii le lima? Ioe. Na ona tatalogo atu lava ma se fau i le tatou aiga, ou te le ita i se mea, ae a outou ita ia te au, ia outou iloa, na amata lau galuega tatalogo e le i fafaua le tatou aiga faaupufai. Na amata le galuega tatalo a le siufofoga o le taeao fou e le i fanau mai i le tatou aiga faaupufai. O le tatalo, ia tulai mai se vaega faaupufai latou te laveai i le atunuu. Ia o lena. Afai la e taumafai atu pea sa matou tala ma sa matou tuualalo, tatou aiga, se i tau faaaoga mai. Ioe. Atonu o le uiga foi lea o matou ma le matou galuega tuualalo. Afai matou te le o i ina i Samoa e galulue tauatiae nisi vaega, ae a la matou fatufatuai lea o lo o taumafai atu, ina ia maua se aoga tatou te galulue faatasi ai. Tatou le au sii lima na ua, ioe, alolofa. Alolofa i le atunuu lou itumalo aemaise le tatou aiga faaupufai, e tapena ai tatou e omai e lufilufi lima lelei ia tamaoaiga o Samoa. O le tamaoaiga o Samoa lea ua i ai. Ae fua le alu i luga ma le alu i lalo o le tamaoaiga o Samoa, o i latou o le a lufilufia le tamaoaiga o Samoa. E sao pe sese? Ia, o lena. Ioe. Ua tatou i le vaitau o folafolaga ma filifiliga. Ua tatou i le vaitau o faiga palota ma folafolaga. Ua maoae folafolaga ua aumai nei. E alu lava lenei vaiaso, e pese pea le tatou polokalame i le mau folafolaga ua aumai. E afua ai foi ona malosi le leo ma le tau apata le tatou polokalame i alagaoa, o alagatupe a le Malo. Lea e faananau atu i ai e o fai ma taitai o itumalo. E le o omai ma ni a latou tupe, e omai ma mafaufauga ea e taumafai e faasoa ai le tamaoaiga o Samoa. In other words, o le tatou tamaoaiga, o lea ua i o tatou lima. E afua mai i alagaoa ia. O alagatupe ia, e le toe tau aumai e nisi, o lea ua ia tatou, ua i o tatou lima, ua i ou aao, ua i lima o Samoa manuia o le Atua. O lona tamaoaiga i alagatupe ia, pei ona ou faamatala atu ananafi. O ai la lea toe le faalagolago i ai? O Vaega Faaupufai ia ua tausinio mai. O ai e ofo mai, o ai e mananao i le atunuu, pau lava lea o le latou mea e fai. Leai se isi mea e toe faia, na le omai lava faasoa le tamaoaiga o Samoa ua leva ona taoto. Ua leva ona taatia le tamaoaiga, e le toe o atu toe o e tausaili ni tamaoaiga. Moni a le tala. O le mea muamua e te faamatala ai le sao o le tala lea e fai atu, o le GDP e Samoa ua alu i luga ona ua lelei le totogi aitalafu. Ua lelei le totogi aitalafu. O ai na faaletonu ai aitalafu o Samoa ma taofia ai le avanoa e fai ai aitalafu ia? O le HRPP. Ioe. 2016 i le 2017 na to'a ai i ina avanoa o Samoa i banks tetele ia, ina le toe talia se loan. A lea e omai faaoleole mai i le atunuu, ua ova ma le 50% le time limit, ia le limitation o tatou loans. O ai lana faia? Fai e le HRPP. A o a mea le HRPP lea ua fai nei? E foi toe mai le HRPP ka ofa mai nei mau tupe e tele ma le a. Ae a fesili Samoa, le a mea na le fai ai ni ofo faapea i le taimi, i le 20, i le 30, i le 40 tausaga o nonofo i le power? Le a mea na le fai ai ni mea faapea i na vaitaimi? Faigata ona talitonuina outou i mea ia ua outou folafola i le atunuu. Faigata. Faigata na taliaina e Samoa mea ia ua outou folafola mai i le atunuu. E se mea faigata ai? Leaga foi e le ua tilotilo le atunuu, loa tausaga outou i le power, le i ai lava ni folafolaga faapea a mea o le a faamaumau se 500 mo se tagata e toatasi mo le tausaga atoa, pe faamaumau se 86 miliona. Ioe. E le malie ia o le faiga o le mea foi lele le vaevaeina o tausaga o le au litaea, le au penisione. 61, lea ua mei mai i lalo, 61 agai i le 64, 200. 65 agai i le 70, 300. 70 agai i le 85, upwards, fia, 400. A le atamamai ia le faiga o le mea. O le toatele o le age lea, le age group lea, o le 70 agai i le 80, 85 ma luga, ua leai nisi ua maliliu. Toatele nisi ua le nofo mai i le tatou atunuu, tele ua fai i lagi le folauga. Ae ave i ai le pito, le tupe pito tele lava le 400. Ave le tupe feoloolo i le 70, Pe faapena le vaai lautele atu i ai ma mafaufauga o i latou o lo o fatu ai i le vaega lea. Se i faauta tatou le atunuu. Ioe. Ae la iloa lelei lava le 61 agai i le 64, o lea e tamomoe solo i talavou. Ae afai la e 61, e 61 lava tagata sole, oka se aulitaia i galuega a le Malo. O a la isi mea o le a aoga i nei tagata? O le 61, o lea la ua 64. O lea la ua 64. E la ua 61 lava 62 la te faigaluega. Ioe. Ua le iloa la pe faapefea. O a la mea a tagata ia pe a litaea i le 61, faalagolago i le $200 lea i le tausaga po o le masina. Ioe, o le fesili tele lava i le tatou. O le fesili tele foi i le auvaega fou lea a le lea faatoa mai nei ma aumai a latou monotaga. O le fesili tele, are you ready? Are you ready? E faasoa le tamaoaiga. Aua tou te le omai ma ni tou tamaoaiga. Tou te omai, tou te faalagolago i le tamaoaiga o Samoa ua i o tatou lima. A tou o nei research lau tala le fai atu, e sao lelei le tala. Ua i ou lima Samoa le tamaoaiga. Ioe, ua i ou lima le tamaoaiga. Alagaoa ia na ou faamatala atu. Ua taatitia mai all opportunities. Pau le mea o lo o faatali ai ia avanoa nei, o se vaega faaupufai e alofa ia Samoa. E omai e faasoasoa lelei, e lufilufi lima lelei ia le tamaoaiga o le atunuu ua taoto mai paga ia le vaega o lona tamaoaiga. A lea ua tatou molimauina, ua agai mai donors, o atunuu, o banks. Aisea? Ua lelei le tamaoaiga, ua lelei le togi aitalafu a Samoa. Ae le o le vaega la lea e taua nei o le ua potopoto Samoa. Leai, o le FAST. Mai le amataga o le Nofoaiga, ioe, na totogi tai 100 miliona ai i le tausaga ia le aitalafu lea. Totogi mai le 1.2, sau lea ua 800 miliona. Ae a mai nei la ma le tupe lea ua ofa mai le tai 110, tai 80 miliona, tai 80. Ae toe mai foi la toe fai nisi aitalafu. Toe oo ai foi le isi taimi ua toe fausasaga le mau aitalafu. Leaga foi o le latou motion, o le latou mausa lea. O le mausa o le latou talitonuga, e leai se atunuu o lenei lalolagi e le aitalafu. O i e faavae ai lo latou manatu. A le aitalafu, na nofo loa lea ma faaaoga le tatou personal le tagata lava ia ma le soifua aitalafu. Ioe. Ae le tatau ona faapena, e le tatau ona faatusatusaina. Aisea? Pei ona fai atu, o lea ua i lima Samoa lou tamaoaiga. Ua taoto i ou lima. O le mea o lo o moomia i le taimi nei, o le tagata e alofa lelei ma faamaoni, na te faasoasoaina le tamaoaiga lea ua i ou lima. Ioe. Ia, ia, e sese pe sao upu ma tala ia o lo o taumafai atu. E sese. Leai, e le sese, e sao lelei. O le tala matagofie na maua i le tatou polokalame, o le avaga mai o donors, po o le avaga mai o atunuu tetele ma banks tetele ia Samoa ma ana taumafaiga. It's a 1 million project. O i i le 1 miliona na mafua ai ona avaga mai loto ma finagalo o le lalolagi tele. Ioe, banks, Asia Banks, ADB, ioe, o the World Banks, o a lava ituaiga banks, o a atunuu tetele, leaga o le faamalu tele lea o konetineta e faamalumalu mai i atumotu ma nuu laiti ma atunuu matitiva o le lalolagi. Five nations, seven nations, o i latou tetele o lo o i ai taoto ai le tamaoaiga o le lalolagi, o lo o vaavaai mai faapea. Ia, le gata foi na o atunuu komunisi, o atunuu tetele o le lalolagi e avatu grant. Ia, A o atunuu komunisi, ia la tatou te iloa, komunisi lava ia o le komunisi e le mafai ona tatou suia. E le mafai ona tatou suia, o uiga ia o komunisi, e komunisi lava. E togi atu le maunu, ae faamoemoe e maua mai ai se mea aoga. Ioe. O lena, o le tala fiafia lena, ua ala ona avaga mai donors ia Samoa, ona o le poloketi lea $1 miliona. Tatou talia lupe o mau, po o le a se faaopoopoga o le anavatau a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ioe, lea ua silamio le lalolagi i le anavatau a le HRPP. But o le fesili tele lava lea pei ona ou fai atu, aisea na le fai ai lenei folafolaga i le 40, 30, 20 tausaga talu ai? Aisea mea na le fai ai folafolaga ia? E manaia mea o le tilotilo atu i mafaufauga o tagata fai mai e le iloa fau se Malo. Na tou alalaga nei o tagata o fea tou te o i ai. Tou te o i fea tou te iloa fau se Malo. Ua e manaia mafaufauga o tagata na maulalo i ai le vaai. E maulalo i ai le vaai. E le sese le upu ma le tala. Ioe. Lea ua aumai ua toe aumai le lea ua i lima ma aao o le Faamasinoga toe apili ia le Faamasinoga a le Fofoga Fetalai ma le susuga ia Tuilaepa Sailele ma lana HRPP. Ua le faamalieina Tuilaepa ma lana HRPP, le Sui Taitai ia ma i latou uma i le toilalo popo na toilalo popo ai. Ae pei o si au tala lea ou te toe faamatala atu pea, e le o i ai sau tusi Tulafono i ou luma. I don't have one, but I need one. Ioe. A o lau tau vaavaai atu i le faitauina o le Tulafono e i latou, ioe, e malamalama i le faitauina, e uma luga ona faasolo ifo lea i lalo. A le o lena foi, e faasolo i luga i maga o isi Tulafono. Ae vaai la i le tala lea o le a ou fai atu. Outou le au kerisiano ma le au saili i afioga a le Atua, o le faitauina ma le sailiga o le upu a le Atua, tutusa lelei lava ma le faitauga o le Tulafono. A le faamalieina oe i le fuaiupu muamua, e te alu i lalo i le isi fuaiupu. E faamatala e le fuaiupu e sosoo mai le mea e agai i ai le isi fuaiupu lea i luga atu. E faamatala i le isi parakalafa i lalo mai, luga i le parakalafa o le leai ma se eseesega o lau sailiga ma lau faitau i le Tusi Paia ma le faitauina o le Tusi Tulafono a Samoa. Talosia faamasino o lo o faia nei, ia aua ne i tagata le vaai i le fasi fuaiupu na le aumai pe Tuilaepa ma loia ia. Lea o lo o faapea mai, e leai se palota a le Fofoga Fetalai seia vagana ua tai ia se faamasinoga. Na le uiga o le upu tai, ua tutusa. A faapea tai 25 ia vaega uma e lua, o i ina faatoa mafai ona cast ai ia. Gata loa i ina, full stop. Uma i ina le vaai a Tuilaepa ma latou. Leai ma se vaai ifo i lalo, i faamatalaga i lalo ifo, po o i ai se vaega o le Tulafono e refer i luga o le mea lea. E sese lau tala lea e fai atu. O e tilotilo lelei ma vaavaai ai. Na outou iloa le leai se eseesega o le faitauina o le Tulafono lea ma le faitauina o le Afioga a le Atua. I latou e saili i Afioga a le Atua e faapena. Fuaiupu, study fuaiupu. Every verse is study between lines. A le malamalama i le fuaiupu, faitau le isi fuaiupu i lalo ifo. A le malamalama i le chapter lea, faitau le chapter i luga atu, po o le chapter i lalo mai, e manino atoa ai le tusi. E sao pe sese? Faapena la, Tuilaepa ma outou ia, afai tou te fiafia faitau Tusi Paia, faitau faapena ma le Tulafono Faavae o Samoa. E faamatala i le isi parakalafa, e faamatala i le isi numera, le isi numera. Ae le na o le tau atu lava o i ina fai mai loa, o, a lea e faapea mai le Tulafono. A lea e faapea mai le Tulafono. Ia le a le a le fai atu. O le a tou tau fai o uma la e ave sao o outou itumalo, ae leai se sao o le itumalo e sona sao, aemaise le suiga o le faavae. Ae a o foi la faapea tou te finauina le 53 o numera e faitauina le 2/3, ae afai la e leai se vote a le susuga po le Afioga i le Fofoga Fetalai, ua le atoa le 53 e fai ai le 2/3. Mai le tele, e afua mea e fai atu ai i le faitauina o le Tulafono. E te le faapea avatu loa ia le numera lea ua fai mai na sau loa le faapea, a lea fai mai le numera lea. Le fai mai pau lava lea o le mea e kasa ai le vote a le Fofoga Fetalai. E aunoa ma lou faitau ifo, i lalo ifo, vaavaai isi vaega e faamatala i lalo luga, e faamatala i luga lalo, e faapena uiga. Ioe, leaga ou te fiafia e saili ia Afioga a le Atua, ou te, o lou faleaoga tele lena. Ioe, faapena le saili ia i latou uma o lea e faalogologo mai i lau talanoa, e iloa fiafia i Afioga a le Atua. Faapena, e faitau atu i le parakalafa e le manino, faitau seia malamalama le chapter atoa. A uma foi le chapter e le o manino lava, then faitau luga atu. A faapea o le Isaia e 48 lea te faitaua, e le manino o le 48, faitau le 47, faitau le 49 i lalo mai. O i ina e aumai ai le atoaga. Exactly the same thing when you read the Constitution of Samoa. Exactly the same thing. Tuilaepa ma loia ia e faalogologo mai. Leaga e le o i ai sau tusi Tulafono i uma. But how can we read in order for us to understand? That's how we read it. Yeah, e sao pe sese. Ia lena. A faalogologo mai foi la le au tusi le au faitulafono. Ia lena ma talanoa mai le Fofoga Fetalai, e faapena le faitau a le Fofoga Fetalai. Ioe. E le gata lana fai atu le vaai a le Fofoga Fetalai, e matua saili ia i lalo ifo pe i ai se mea e ave e a foi e tala e pipii e piitia le Tulafono. Afai o le 33, e i ai lava mea e refer agai le 33, puipui A, puipui E, puipui A ma le mau puipui. Ioe. Ia, Samoa, ou te manatu, ua tatau ona talitonuina ia le vaega lea o lau polokalame, ia aua lau faafofogaaga. Lea la o le toe iloiloina o le Tulafono lea, ma le toe ave e masalosalo lava Tuilaepa. Ma a talanoa, talanoa Tuilaepa, e refer lava to the previous cases, previous cases between them and the Speaker of the House. Pe e refer faapea ua toa, ua fa na matou na faiaina, faiaina, faiaina o le Fofoga Fetalai. Ioe. At once, e le tatau na malo ai le isi tagata o lo o lua finau. Ioe. Pei o i ina le faaosofia ai le HRPP ma Tuilaepa o i i le faiaina soo o le Fofoga Fetalai. Ioe. Ae vaai le mea lea na nofo ai le Fofoga Fetalai i le amataga o le tausaga. Le mea lea na faapea e tatau ona o atu loa tuli i fafo. O le concern na a le Fofoga Fetalai, o le a? Ua fia ni cases e avatu i le Faamasinoga e toe refer mai ai le Faamasinoga i le Palemene. O le faaeteetega lena, mea na e lelei ai mo le tagata e loloto le tofa. Ioe. Ua fia ma fia ni cases e avatu e toe aumai ai le Faamasinoga, aumai i le Palemene. O le faaeteetega lena na faaeteete i ai le Fofoga Fetalai, seia oo lava ina maua le faaiuga o le Faamasinoga lea ma ni faiaina mataga ai Tuilaepa ma lana vaega. Aisea? E lava le tofa ma le faautautaga faale-Atua a le Fofoga Fetalai. A lea te nofo ma faaleaga solo le Fofoga Fetalai. Faaleaga tele fai mai afai o le le malamalama o le Fofoga Fetalai. O le manatu a oe, oe ma le malamalama o mea. O lou mafaufau na oe a le poto silisili o Samoa ma le lalolagi. Tuu. E ua ou fai atu tuu loa. Ioe. Ua te toe faia na amio faasausili faapena. O le manatu a oe na oe ma le iloa o mea uma i totonu o le atunuu. Au followers ia e mai palalau vale mai te au. I don't even care. Ioe. I don't care or less. Le ua fai atu sao le tala. Ioe. O au le isi tagata original member o le HRPP, faatoa atu nei a isi tagata na e susu atu i totonu ma fai mai o latou o supporters e le HRPP. Tou te o atu e le i pepe o tulaga vae, supporters o le HRPP. Ioe. E ua tou te omai fai mai e tou te leai ni kou paupau na faia i le atinae mai. E alu atu Tuilaepa i totonu, ua leva ona amata le HRPP. He's not even a original member. E alu atu ua uma ona tapena le faavae o le HRPP. E sao pe sese? Leai ma se isi a outou na o nonofo mai. Even Tuilaepa himself, he wasn't there in the beginning o le HRPP. O le tala sao lea, a outou le malamalama, outou o le fai isi tagata na amata mai le HRPP. Lea ua outou omai outou finafinau ma outou fai mai outou manatu ma faapea faapea. Faatoa tou, ioe, faatoa tou o atu nei lava. E oo foi i le alii lea fai ma failautusi. Faatoa alu atu nei lava. E oo lava i faipule nei i le taimi nei. E oo foi ia Tuilaepa. E alu atu Tuilaepa ua uma ona fai faavae o le HRPP. Ia o lena. E ese le manaia. A. Ia, a o lea lava e faafiufiu outou ia Samoa. Ma ua foliga mai Samoa o se atunuu vaivai. Leai. E le vaivai Samoa since day one. E tumau le Samoa ma lona faatuatuaga mai le uluai Samoa na nofoia laueleele o Samoa. Na develop mai loa laia le seia oo i le taimi nei. So you and I, we are all parts of the development of Samoa. E tofu sao tatou i le atinaeina o Samoa seia paia tuaa ua taatitia mai i sa. Tofu sao Samoa uma i le atinaeina o Samoa. Seia vagana se Samoa ana o se ea e sioki le ea i le manava. E le tatau la ona toe ola umi se Samoa tafao vale le mafaufau e ae tusa foi po le Samoa e taufao i le ea e manava ai. O lona sao lena i le atinae o Samoa o le manava o le ea. Ioe. Ioe lena. O lena le lagona lou atunuu pele. E tatou Vaega Faaupufai, aua tou te ita ia te au. E le liliu lau faautautaga ia te oe le aiga faaupufai e pele ia te au. O lou aiga lua, le tatou aiga, ese mai lou nuu ma lou aiga. E aiga lua i le faatuatua i le Atua Samoa tasi, le tagata lea tautala atu. Mea lea, o le a seu i fanua lou vaa. Tatou toe feiloai i le aso a taeao. Ia, i le taimi masani. Le Aso Gafua pei ona ou fai atu, o le Aso Gafua, o lau appointment. Ioe, Aso Gafua, Aso Lulu, Aso Faraile. O aso la na e tau faatuaituai laitiiti ai. Ia, a o isi aso, ia, pe o le Aso Tofi, ia, e taumafai lava e amata vave i le 3 i le aoauli. Ae mo le taimi nei, le afioga i le Taitaifono, Taitai o le tatou aiga, onosai lava i le taufaaleaga o lo o fai atu nei. Onosai. Maua lo outou loto onosai. I u fanafana o lo o fanafana atu, loto tetele. Aua foi ne i seetia i tatou i le alalaga atu o tagata a mea Samoa ua fuli i le faatuatua Samoa ua tasi. See i seevae o Iesu, pe mafai ona o tatou see ai. If not, toaaga e tatalo ma faamalolosi. Morning devotions ma le anapogi. O lenei aso, ou te faatofa faasoifua atu Samoa i lau faafofogaaga. Alofa tele mo oe le atunuu pele. O la outou auauna masani, Tuilaepa, faafetai, Lio,